Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Дойду президенэ Владимир Путин уонна Америка лидера Дональд Трамп дьыалабыай көрсүһүүлэрин туһунан иһитиннэрии Европаҕа уонна Украинаҕа аймалҕаны үөскэттэ. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн дойду бары оскуолатыгар кэккэ уларыйыы киирээри турар. Бу туһунан сиһилии билсиэхпит. Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ Артем Александров, мелиорация салайааччыта Дмитрий Махаров Маар, Күөл Дьаархан, Кириэстээх нэһилиэгэр от үлэтин билистилэр. Горнай ас кооператив тетрапакеттаах бэйэ үүтүнэн оҥоһуллар сонун бородууксуйаны атыыга таһаарда. Аммаҕа Амга Ран диэн экологическай дьиэ кэргэнинэн сүүрүү быйыл төрдүс төгүлүн ыытылынна. Дойду президенэ Владимир Путин Америка лидерин Дональд Трампы кытары Аляскаҕа көрсөн атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхтэрэ. Бу көрсүһүү уонна уопсайынан Арассыыйа уонна Америка сыһыаннарын чугасаһыыта Европаҕа уонна Украинаҕа аймалҕаны үөскэттэ. Улаара турар көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн Украинаҕа буола турар быһылааны хайдах үмүрүтэр туһунан буолуо. Үрүҥ дьиэ пресс-секретарэ Кэролайн Левит икки дойду салайааччыларын көрсүһүүтэ өссө туора дьоно суох эмиэ ааһыан сөбүн туһунан эттэ. Дональд Трампка Америка сиригэр-уотугар Владимир Путины көрсүүтэ улахан чиэс буолар. Америка салайааччыта инникитин үс дойду Арассыыйа, Америка уонна Украина кыттыылаах саммит ыытыан баҕарар. Итиэннэ Америка лидера Арассыыйаҕа тиийэ сылдьара сабаҕаланар. Дойду салайааччыларын көрсүһүүтэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр Аляскаҕа буолуоҕа. Политологтар сабаҕалыылларынан, көрсүһүүгэ икки дойду салайааччылара Украинаҕа буола турар быһылааны таһынан аан дойду куттал суох буолуутун атыы-эргиэн, Арассыыйа уонна Америка холбоһук бырайыактарын ырытыахтара. Вот эта встреча, ее Буолаары турар көрсүһүүнү историческай диэн ааттаатылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс дойдуга сүрүн күлүүс баар. Бу Арассыыйа, Америка уонна Кытай дойдулара. Кэпсэтии атын дойду салайааччыларыгар ааны тэлэччи арыйыа, көрсүһүү бэбиэскэтэ өссө атын уонтан тахса дойдуга умсугуйууну үөскэтиэ. Көрсүһүүнү Украина президенэ Владимир Зеленскэй Киев кыттыһыыта суох ылыллыбыт быһаарыылар олоҕо суох буолуохтара диэн эттэ. Маныаха Германия канцлера Фридрих Мерц, Дональд Трамп Европа лидердара уонна Украина салалтата кыттыылаах онлайн-конференцияны бүгүн атырдьах ыйын 13 күнүгэр ыытарга быһаарыммыт. Сближение позиций всегда подразумевает... Икки күүстээх дойду салайааччыларын көрсүһүүтэ билигин мөлтөх позицияҕа сылдьар Европа Украина лидердарын уйаларыгар ууну киллэрдэ. Кэпсэтии кэмигэр билигин буола турар быһыыга-майгыга Россия уонна Америка салайааччылара бэйэ-бэйэлэригэр утары баран уопсай тылы буллахтарына, Бу Европаҕа уонна Украинаҕа барыһа суох буолуо. Арассыыйа уонна Америка кэпсэтиилэрэ бу сыл олунньу ыйыгар сөргүтүллүбүтэ. Онтон буолаары турар көрсүһүү хайдах ааһарын билигин ким да билбэт. Ол эрэн, өссө биир көрсүһүү сабаҕаланара эрэли үөскэтэр. Александра Черноградская, Дьокуускай. Уһук Илиҥҥи экономическай форум эйэ уонна сайдыы туһугар бииргэ үлэлэһии диэн бачыымынан ыытыллыа. Тэрээһин дьыалабыай программата олус киэҥ буолара былааннанар. Ол курдук Уһук Илиҥҥи гектары туһаныыга аналлаах араас сиэссийэлэр буолуохтара, ону таһынан кыттааччылар технология сайдыытын, инвестиция, куорат эйгэтин сайыннарыы уонна да атын боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбата, урбаан, креативнай индустриялар, тырааныспар бырайыактара Уһук Илин куораттарыгар олох хаачыстыбатын тупсарыы эмиэ болҕомто киинигэр буолуо. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн дойду бары оскуолатыгар кэккэ уларыйыы киирээри турар. Ол курдук сыана туруорууга, уруок биир тэҥ аттарыгар, үөрэх чааһыгар сыыппараны киллэриигэ уонна да атын уларыйыы туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Балаҕан ыйын бастыы күнүттэн үөрэх систиэмэтигэр кэккэ уларыйыы киириэҕэ. Бастатан туран Арассыыйа үрдүнэн оҕолор бары биир кэлим расписаниенан үөрэнэр буолуохтара. Бу саҥа сүүрээн туохха туһалыаҕай? Холобур, атын оскуолаттан үөрэнээччи кэлэр уонна үөрэҕин ситимин быспакка, салгыы билиини сомсор. Кини үөрэҕин нагрузката уонна бырагыраамата уруккутунан хаалар. Үөрэнээччи экзамеҥҥа бэлэмнэнэрин уонна үөрэҕин кытта дьүөрэлиирин чэпчэтэр сыалтан өссө биир уларыйыыга болҕойуохха. Ол курдук экзамеҥҥа кэлиэн сөптөөх ыйытыылары уруок кэмигэр ырытыахтара, учуутал уруоктарга тиэмэлэри бөлөхтөргө арааран ыытыаҕа, үөрэтиэҕэ. Саҥа үөрэх дьылыгар историяны үөрэтиигэ чаас эбилиннэ урукку сылларга бэһис ахсыс кылаастарга түөрт сыл иһигэр 304 чаас ананар эбит буоллаҕына билигин нэдиэлэҕэ үстэ уопсайа 476 чаас көрүллүөҕэ. Оттон обществознание предметин чааһа төттөрү аччаата. Урут бу предмет алтыс кылаастан баара, билигин ахсыстан үһэ кылаастар үөрэтиэхтэрэ. Онтон 2026 сылтан тохсустарга, онустарга уон бииристэргэ эрэ биэриэхтэрэ. Маны таһынан обществознание учебниктарын саҥардаллар уонна программатын уларыталлар. Үөрэнээччи тутта-хапта сылдьыытыгар эмиэ сыана турар буолуоҕа. Кэлэр үөрэх дьылыгар үөрэнээччи билиитин эрэ иһин буолбакка, өссө майгытыгар эмиэ сыана туруоруохтара. Маннык үөрүйэх оҕо бэйэ ботутун тардынарыгар, бэрээдэгин тупсарарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Арассыыйа үрдүнэн үөрэх дьыла 34 нэдиэлэ уһун буолуоҕа, балаҕан ыйын бастакы күнүттэн ыам ыйын хүрбалта күнүгэр диэри. Мантан сиэттэрэн оскуола салалтата үөрэх хаамыытын аттаран, сөп түбэһиннэрэн оҥоруоҕа. Оскуолаларга 5-6 нэдиэлэ буола-буола сэттэ күннээх сынньалаҥы тэрийиэххитин сөп диэн ыйаллар. Онтон сайын оҕолор аҕыс нэдиэлэттэн кылгаһа суох кэмҥэ сынньаныахтаахтар. Оттон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр үөрэнээччилэрэ автобуһунан босхо айанныахтара. Маны тэҥэ балаҕан ыйын бастакы күнүттэн сэттэлэриттэн уон үстэригэр диэри саастаах оҕолор Саха сирин эдэр олохтооҕо уонна уон түөттэриттэн үөһэ саастаах үөрэнээччилэр Саха сирин олохтооҕо каартанан туттуохтара. Онуоха төрөппүт Алмаас эргиэн-баан саайтын нөҥүө эбэтэр офиска тиийэн сайаапка биэриэхтээх. Оттон ааспыт үөрэх дьылыгар бэриллибит тырааныспар каартата саҥардыллыа. Чэпчэтиилээх бөлөххө хапсыбат эрээри, Саха сирин эдэр олохтооҕо каартаны оҥотторбут оҕолор 38 солкуобайы төлөөн айанныахтара. Бу картаны оҥотторорго төрөппүттэн бэйэтиттэн паспорт ирдэнэр, оҕо СНИЛСа төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук уонна хаартыска. Онтон бу банк бэйэтэ программатыгар элбэх оҕолоохторго киирсэр дуһуохту диэн автоматически быһаарар. Онон били ол элбэх оҕолоохтор диэн туоһу сурук нааттаһуох. Ону тэҥэ бу карта ортотунан үс күнтэн биэс күҥҥэ дылы оҥоһуллар. Онтон ол карта оҥоһуллубутун кэннэ төрөппүттэр бэйэлэрэ хаһан кэлэн ылыахтарыгар диэри бэлэм ытар. Суруналыыстары Дьокуускайга икки улахан үөрэх кыһатыгар сырытыннардылар. Ол курдук ДСК оройуонугар 990 миэстэлээх улахан кыһаны итиэннэ коррекционнай интернат-оскуоланы көрдөрдүлэр. Екатерина Аммосова салгыыр. Баараҕай далааһыннаах сүүнэ улахан маннык тылларынан ойуулуохха сөп Михаил Николаев аатынан саҥа үөрэх кыһатын үс этээстээх 17 тыһыынча квадратнай метр иэннээх тутуу Саха сиригэр саамай киэҥ оскуоланан тарбахха баттанан үүнэр көлүөнэҕэ сардаҥалаах суол тыргыллыаҕа. Билиҥҥитэ 930 үөрэнээччини ылбыттар. Бастакы кылаас модьоҕотун 120-тэн тахса кырачаан атыллыаҕа, оҕолор бары биир сменаҕа уһуйуллуохтара. Саҥа оскуола 33 кылаас кабинеттаах. Манна аныгы мебеллэри, парталары, олоппостору таҥан туруорбуттар. Онон чахчы даҕаны бу оскуолаҕа үөрэнээччи үүнэригэр-сайдарыгар уонна билиини сомсоругар условия тэриллибит. Ол эбэтэр педагогиканы, медицинаны уонна инженернэй хайысханы ойуччу тутан дириҥэтэн үөрэтиэхтэрэ. Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууну күүһүрдээри буойун киинтэн кэлэн дьарыктыахтара, интерактивнай түмэл үлэлиэҕэ. Оҕо аймах чэгиэн улааттын диэн эмчиттэр көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ, иҥэмтиэлээх тотоойу аһынан бу улахан остолобуойга аһатыахтара. Биир тылынан үөрэнээччи баҕатын учуоттаан билии-көрүү тиһигэ хас да өрүтү хабыаҕа. Чугастык алтыһан биһиги үлэлиэхпит Михаил Ефимович Николаев аатынан Николаев центр бу оскуолабыт үөрэхтээһиммит философиятыгар онно сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Былааммытыгар художественный класс тарыйыахпытын сөп диэн ити көрдүбүт да. Ону таһынан выбор сильных проегынан зал борьбы арыйабыт. Көҥүл тустуу, дзюдо, самбо. Академия просвещения базовай школата буоларбыт быһыытынан бу үөрэх хаачыстыбатын үрдэтиигэ республикабыт Министерство образования и науки үлэлэһиэхтээхпит. Кэскиллээх торумнардаах оскуола кэтит көрдөрүнэн Сияна Петрова күн күбэй ийэтин кытары сөҕө-махтайа хаамар. Кини үһүс нүөмэрдээх кыһаттан манна ахсыс кылааска кэлээри сүргэтэ көтөҕүллүбүт. Оскуолаҕа киирэрбин наһаа кэтэһэбин. Уже барытын малбын саппын ылбытым. Кэргэммин кытта бу именно Михаил Ефимович Николаев оскуолата үчүгэй буолуо, олох үчүгэй эрэллээх оскуола буолар диэммин эрдэттэн билэр этим, эрэйэр да этибит. Атын кырабыт үһүс бүтэрдэ, төрдүс буолар. Ол третий школатыгар төрдүһүн бүтэриэҕэ. Бэһис класс кэмбиһин биир мандаах ылабыт. ДСК түөлбэтигэр билии-көрүү уораҕайа национальнай барылынан сибигэ сиппит федеральнай бырайыак бигэргэниэҕиттэн республикаҕа алтуонча үөрэх кыһата оҥоһуллубут. Чөрдөнүс оскуоланы таһынан аттыбытыгар өссө Звездный диэн ааттаах улахан микрорайон тутулла турар. Ол микрорайоҥҥа эмиэ оскуола тутуллуохтаах, тэҥинэн билигин үлэтэ бара турар. Онно ону таһынан өссө икки оҕо саада уһуйаан тутуллара күүтүллэр. Аныгы таас тутуулары таһынан оҕо тэрилтэлэрин истэри-тастары саҥардаллар. Ол чалкай туоһутунан коррекционнай интернат-оскуола буолар. Капитальнай өрөмүөҥҥэ 80 мөлүйүөн тыырыллан муус устарыйтан үлэ тигинээн бу күннэргэ түмүктэниэҕэ. Урукку плиткатын, линолеумун бартын көтөрбүппүт, ааннарын уһуллубут, отопление турбатын уонна пожарный водопровод ылыртыбыт, эстиэнэлэрин, потолоктарын краскалаатыбыт. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ подвесной потолок монтааһа уонна аан туруораһына хаалан турар. Интернат оскуолаҕа мөлтөхтүк көрөр уонна аанньа истибэт оҕолору такайаллар. Ол быһыытынан ыйар-кэрдэр суруктары иилбиттэр, муостаҕа хаймыылары тардыбыттар, табыгастаах миэбэллэри аҕалбыттар. Ремонт молодежь и дети диэн проегынан оҥоһуллубут буолан, били Владимир Путин эппит проегынан оҥоһуллан биһи оскуолабыт наһаа үчүгэй, кыраһыабай, уютнай буолла. Онон биһиэхэ бу үөрэх дьылыгар саамай улахан подарок буолар. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр үөрэх кыалара ааннара тэлэччи арыллан, оҕо аймах суумка сүгэн, сибэкки тутан үөрэ-көтө мустуоҕа. Екатерина Мосова, Илья Сремятников, Дьокуускай. Оттон бүгүн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайааччылаах саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын торумнуур суһал мунньах буолла. Манна чуолаан баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилин уонна терроризмы утары миэрэни тутуһуу боппуруостарын көрдүлэр. Билигин Саха сиригэр 1290 үөрэх кыһата үлэлиир. Бу тэрилтэлэр күннэтэ федеральнай министиэристибэҕэ үөрэх дьылыгар бэлэмнэрин туһунан отчуоттууллар. Бүгүҥҥү туругунан 80% үөрэх кыһата саҥа үөрэх дьылыгар бэлэм. Хаалбыт тэрилтэлэр бу ый сүүрбэһис чыылатыгар диэри толору бэлэми хааччыйыахтаахтар. Оттук кэмэ чугаһаан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр үлэ үгэнэ Бүлүү улууһугар бэлэмнэнии болдьохтон туораабакка былаан быһыытынан ыытыллар. Үлэ былаанынан Бүлүү куорат уонна Хампа сэлиэнньэтин эбийиэктэригэр 12 насос тэрилэ уларытылынна. Ону таһынан Үгүлээт уонна Кыргыдай нэһилиэктэригэр итиэннэ Бүлүү куоракка уопсайа биир килэмиэтиртэн тахса усталаах ититии ситимнэрэ саҥардылыннылар. Ону таһынан Билиҥҥи туругунан тепловой сиэттэрбит ситимнэрэ уопсайа филиал үрдүнэн биир сыла үс километр трасса олоруйда. Ону кытта насос, циркуляционный насостарбыт подпиточный насостар 12 штука уларыйыы барда. Бу билигин буолла бу РПС котельныйыгар харайын уларыта сылдьабыт. Хаҥаттаан олоро сылдьабыт, ол текущий ремонмутунан. Кыһалҕабыт диэн тестер этэ. Эргэрэн тестибиттэ. Ол иһин буолла быйыл хаҥаа уларыттыбыт. Илбэҥэ нэһилиэгэр икки котел уларыйда. Онно үлэтэ бара турар, уларыйаан үлэтэ. Өрөмүөн хампаанньатын кэмигэр оҕом биир хочуол тэрилин, 82 насоснай агрегаты, 12 горелканы уонна 39 мэхэньииһими солбуйуу үлэтэ ыытылынна. Сайыҥҥы өрөмүөн кэмигэр үлэһиттэр дуогабарынан үлэлииллэр. Бу сайын утепление, ну, подготовка к зиме, конечно. Билигин буоллаана бу насос уларыта сылдьабыт циркуляционной ревизии оҥоробут, смазки, набивки. Ну, бартер күүскэ бэлэмнэнэ сылдьыбыт кыһыҥҥа. Хаам улахан үлэбит котельная баня буолбута. Ана замена тепловой сети уопсайынан ту эргэ трассаны уларытыы өрө көтөҕүй хайааһын. Быйылгы хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 16 мөлүйүөн кэриҥэ үп көрүллүбүтэ. Бүгүҥҥү күн туругунан үлэ 90 бырыһыана туолан турар. Балаҕан ыйын сэттис күнүттэн бары хочуолунайдар сылааһы биэриэхтэрэ. Диана Алексеева, Бүлүү. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн сайыҥҥы уу ситимин тардыы үлэтэ бара турар. Уопсай уһуна 39 километр буолуохтаах. Бастакы иккис, үһүс билиилээх дьоҕус түөлбэҕэ үлэ түмүктэннэ, билигин Кэлтэҕэйгэ биэс киһи уонна экскаватор үлэлиир. Бүгүҥҥү туругунан 19 километр тардылынна, бу кэннэ Хоптолоох түөлбэтигэр ууруллара хаалла. Тэстии баарын-суоҕун бэрэбиэркэлиир үлэ ыытыллыбытын кэннэ хас дьиэ аайы туспа киирии оҥоһуллуо. Былаан быһыытынан алтынньыга үлэ түмүктэнэн туттарыллыахтаах. Онон эһиил ыам ыйыттан ууну туһаныахха сөп буолуо. Бу манна буллаана туох бу турба таккыбытын кэннэ хас биирдии ыал аайы маннык туспа стояк таккар. Ол буллаана стояктар счетчиктаах буолаллар. Биир үчүгэйэ диэн бу уубут сразу иһэр уу буолар, ыраас уу. Ити водозабортан, водоканалтан кэлэр уу. Инньэ гынан. Дьоннор холобура улаханнык барыыһырыа этилэр. Холобура сыаната куба 500 сүббэһэ ковой курдук буолуохча. Плюс-минус. Ааспыт күн Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров, мелиорация салайааччыта Дмитрий Махаров Маар Күөл Дьаархан Кириэстээх нэһилиэгэр от үлэтин билистилэр. Маар Күөлгэ аҕыйах сыллааҕыта улахан баһаар кэннэ ууга барбыт сир элбэх. 2013 сыллаахха Маар Күөл нэһилиэгин улахан баһаар төгүрүйэн, от-мас хагдарыйан, элбэх сир ууга барбыта диэн бэлиэтииллэр. Маар Күөл үгүс ыаллара Бордуолаахха оттууллар. Сэлиэнньэттэн ходуһа диэри суол мөлтөх. От быйыл үүммүт, эрээри угут дьыл буолан ууга барбыт сирдэр элбэхтэр. Ходуһаҕа киирээти кытта 72 аастаах кырдьаҕас тырахтарыыһы Олег Дмитриевы көрүстүбүт. Кини дьонунаан оттоон бүтэн тахсан эрэллэрэ. Ото уу буоламмыт биһи бу хаҥа киирэн оттоон эрэбит. Бүгү хаһыс күммүтүй, төрдүс күммүттүк. Уу тардыа диэн атаман ааты үтэрэр. Тардыа уох былаан ити хорууну эн көрөргүт буоллар итиннэ баран ол хоруубут уута хайдах бараһытара дуһуа күөллэргэ тоҕусталар Наумовтар быйыл Горнайтан Исаков тимир көлөнү ылан абыранныбыт дэһэллэр. От кээһэ дьалларыгар түбэстибит. Онтон Петр Емельянов ыччаттарынаан хоно сытан оттууллар. От үлэтин кэннэ хотон тутуутугар ылсыахпыт дэһэллэр. Бүтүн ууга барда. Былырыын мантан барытын оккоммут буолан ытылбыт буоллахпытына быйыл аҥаарын төһүү да бырыһыанын оттоотубут. Ону былааммыт ыарата ылгыбытын элбэтэн, аха киһиринэн үөһүбүтүн элбэтэн хотон туттуута. Оттоон бүттүүт даҕаны бар хотоҥҥо. Хоруун ыраастаабыттара баран киирэн барда. Баһаар кэнниттэн дэлби от мастыйан Баһаар кэннэ уу барар хоруу отунан-маһынан туолан уу хааланар сирдэрэ элбээтилэр. Отчуттар бэйэлэрин күүстэринэн ыраастаан, ууну кыах баарынан ыыта сатыыллар. Бу кыһалҕаны атын да нэһилиэк окко үлэтин миниистир бэйэтинэн кэлэн көрдө-иһиттэ, тустаах үлэлэр барыахтаахтарыгар санаатын эттэ. Мелиоративный үлэлэр барыахтаахтарын туһунан торумнастыбыт. Оннуттан бу манна Сунтаар районугар биһиги управление мелиорации былырыын гусеничнай техниката кэлэн үлэлээн, үс сыл үлэлээн бу Аллаҥа нэһилиэгэр уонна атын да иккис нэһилиэккэ үлэни ыытан кыра туһуох объемнаах үлэни толорду. Оннуттан бу Маар Күөл уонна Дьаархан нэһилиэгэр туруорсууларын бүгүн истэммит уопсай проект оҥоһуллуоҕа. Уонна бу тэрилтэлэр истэринэн сыһырылланнар бу иһирдэргэ уопсайынан тэрилтэ ирдэбил быһыытынан тэрилтэ иһинэн сыстаннар бу иһирдэр реестргэ киириэхтэрэ наада диэммит уопсай кэпсэтиини ыыттыбыт. Бүгүҥҥү күн туругунан Сунтаар улууһа 34% от үлэтин былаанын толордо. Бу аҕыйах хонукка ардах тохтоон турар кэмин баттаһа отчуттар күүстээх үлэҕэ умса түһэллэр. Хата быйыл бырдах үөн-көйүүр суоҕа үөрдэр. Тускуана Горохова, Кабилян Ардамис Сергеев, Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгэ. Горнай кооператив үүт саҥа бородууксуйатын таһаарда. Ол курдук тигинэччи үлэлии турар үүт сыаҕар тетра-пакеттаах бэйэ үүтүнэн оҥоһуллар бородууксуйа атыыга тарҕанна. Буккааһа суох. Ыаммытынан оргутуллубут үүт сыатын кээмэйэ икки аҥаар бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Бородууксуйа туох баар ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир. Ону туоһулуур декларациялаах. Так, биһиги бу саҥа пюрпак упаковкалаах үүппүтүн күн аайы кутабыт. Нэһилиэк маҕаһыыннара заявка түһэрэллэр күн аайы. Ол онно тутатына кутуллааттаҕына сразу атыыга таххар. Маҕаһыыҥҥа туттарар сыаналара 160 солкуобай. Бэрдигэстээх уонна бэйэлэрин сайылык маҕаһыыннарыгар атыыга дэлэйдик турдулар. Дьокуускай маҕаһыыннарыгар саҥа таһааран эрэллэр. Дьон биллэҕинэ атыыга хамаҕатык барыа диэн кэпэрэтиип бэрэссэдээтэлэ Николай Ефремов санаатын этэр. Дьоннор билэн ылар буолан эрэллэр. Оһуоба хаастаах дьон. Горнай астар билиҥҥи кэмҥэ 14 араас үрүҥ ас бородууксуйатын оҥороллор. Суора, арыы, сыыр, кэпиир, йогурт, иэдьэгэй курдук бородууксуйаларын нэһилиэнньэ хамаҕатык атыылаһар. Михаил Мандукай Михута, Горнай. Хаҥалас улахан ааныгар олорор дьиэ кэргэн сайылыгар страустары иитэр. Былырыын Москубаттан ылбыт сэдэх көтөр икки оҕото билигин 2 миэтэрэ кэриҥэ үрдүктээхтэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Уу көхсө сайылык киһини чуҥкуппат сэргэх олохтоох, ынах маҥырыыр, ньиирэй мэҥириир уонна кустар мээтиргииллэр, хаастар хааҕыргыыллар, индюктар хаамсаллар, өссө страустар сүүрэллэр. Дьэ чахчы көтөр сүүрэр дойдута сөбүлээн уйаланар сирэ эбит. Елизавета Михаил Гаврильевтар тыыннаах баайдарын оҕолорун курдук бүөбэйдииллэр, страустарын былырыын ыам ыйыгар аҕалан күннэтэ бодьуустаһаллар. Бу страус оҕолор Москваттан хакаастаан аҕалтарбыппыт ыйдаахтар эрэ этэ. Уонна билигин бу уже ыйдарыттан таҕыстылар, ээ саастарыттан. Ону ааттаталаабытым, Якутияны аҥаардаабытым, Якутия, Яку уола тиийэ кыыһа буоллар диэммин. Былырыын Хаха сиригэр биэс кэлбитэ, онтон икки Хаҥаласка, икки Тааттаҕа уонна биир Горнайдаабыта. Страустар Хаҥаласка кэлэллэригэр баара-суоҕа 125 сантиметр этилэр, билигин сүүнэ буолбуттар, метрэ 60 сантиметр уһаан дырайбыттар. Эбиэһи, чэйимиэни сииллэр, кукурузаны туохтааҕар да ордороллор. Гаврильевтар битэмииннэри уонна моркуобу эбэн этэҥҥэ сыл таһаарбыттар. Страустарга уонна атын көтөрдөрүгэр улахан ааҥҥа тутуу оҥорон сылаастык кыстаппыттар. Укуода наһаа ыарахана суох. Уонна били хаһаайыннарын билэллэр. Бэҕэр маннык сыстар гына хымнаҕастык ииттэххинэ үчүгэй. А так атын дьоннор, улахан дьоннор кэллэн көрөөрү гыннахтарына кыыһыраллар. Көрүү бу кыыһырбыт дии. Ити кыыһырдаан инник ити түүтүн туруорар. Дьиктитэ диэн страустар икки аҥаар саастарыгар биирдэ атыыра тыһыта араарыллар эбит. Ити кэмҥэ сымыыт баттаан ууллар тэнийэллэр. Хаамай баҕабыт диэн хымыытын аамастаан хайдара хымыыт таһаар хымыыттааталлар. Ол кэнниттэн дьэ баҕар үчүгэйдик хымыыттаан киирэн бардахтарын баҕар хатаннаҕына кыалыннаҕына баттатан иин көрүөхпүт дии. Дьиэ кэргэн өссө козалаахтар, кроликтаахтар туора муостааҕы иитэллэр, күн ахсын хойуу үүтү ыыллар, сымыыты хомуйаллар, күһүн идэһэ туттан эт-ас элбиир. Саамай сүрүнэ оҕолорун, сиэннэрин үлэҕэ сыһыараллар, кыылы-сүөлү, айылҕаны харыстыырга, көрөргө-истэргэ такайаллар. Бу хаас сымыыта, бу эмиэ хаас сымыыта. Бу үннүлүүн биир курсабыт маннык улахан хымыыттаабыта. Бу бу павлин хымыыта букке бүттэ. Гаврильевтар хаһаайыстыбаларын көрөн, ирбэт тоҥноох сиргэ араас боруодалаах кыылы-көтөрү иитиэххэ сөбүн итэҕэйэҕин. Онон, баҕар, сотору саха страустара ууһаан-элбээн сайылык сирэмигэр сүүрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Хаҥалас, Дьокуускай. Киин куоракка аҕам саастаах көлүөнэҕэ аналлаах ретро көрсүһүү буолла. Сүрэхтэринэн уонна дууһаларынан эдэрдэрин ырабыт диэн ааттаах аахсыйа куорат бары муннугар тэриллэр. Ол курдук маннык көрсүһүү Гагаринскай, Киин уонна Губинскай уокуруктарга ыытылынна. Аны сарсын Россия мин устуоруйам түмэл таһыгар автодорожный уокурукка тэриллиэ. Ветераннар советтара кэлбиттэрэ, ырыһыттар кэллилэр, үҥкүүһүттэр кэллилэр. Уопсайынан округ олохтоохтор эрэ буолбакка, куорат ыалдьыттара эмиэ бааллар. Онон үчүгэй улахан баай тэрээһин буолан киһи астынар. Хаастаах дьоннор активнай баайалар. Үҥкүүлүөхтэрин, ыллыахтарын наһаа баҕараллар. Ону ол иһин маннык активно кытталлар. Холобура, дьиэлэригэр олорон хаалбаттар. Бары маннык түмсэннэр, бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсаннар, кэлэннэр кыттыһаллар. Аммаҕа Амга Ран диэн экологическай дьиэ кэргэнинэн сүүрүү быйыл төрдүс төгүлүн ыытылынна. Былырыын Росмолодежь федеральнай агентство граныгар кыайан, быйыл Илин Эҥэр улуустарыгар таҕыста. Амга-Араан бырайыага Амма кэскилэ оҕо уопсастыбаннай тэрилтэтэ Амма өрүһү харыстыыр, чөл хаалларар туһугар итиэннэ ыччат спордунан дьарыктанар, чөл олохтоох буоларыгар көҕүлүүр сыаллаах тэрийбитэ. Ааптардар Зоя Пахомова уонна Надежда Филиппова бырайыактара Арассыыйа ыччатын гранын кыайыылааҕа буолан быйыл Илин Эҥэр улуустарыгар тиийэ кэҥээтэ. Бүгүн Аммабытыгар 60 кэргэн кэлэн кыттыыны ыллылар уонна 52 киилэ хаппах туттубут. Олус көхтөөхтөр, кэтэспиттэр аҕай. Манна булаҕына биһи бэһис ыыппыт улууспут буолар былаади. Бу иннинэ Илин Эҥэр улуустарыгар Ытык Көлгэ, Чурапчыга, Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар, Уус Алдан Бороҕонугар сылдьыбыппыт. Тэрээһиҥҥэ быйылгы Дыгын уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа биир дойдулаахпыт Борис Движков кыттыыны ылла. Кини оҕолорго сүүрүү иннигэр эрчиллиилэри оҥортордо, сүбэ-ама биэрдэ. То еще бай андарвынык семьялар бары түмсэннэр кэлэннэр оҕолорун кытта тэҥҥэ сүүрэннэр холобур эмиэ спорт пропагандата курдук буолар эмиэ спорду кытта тэҥҥэ хайыылларыгар оннуттан биир өттүнэн эмиэ экозабег диэн айылҕаны харыстааһына сүрүн сыала онон еще бай тугу тэрээһин оҥорбуттар дьаһанын бэм холобур мин хаҥа биллим маннык паары но то аныска уже дьиэ кэргэммин кытта кэлэн кыттыыны ыларым боло Онтон оҕолор төрөппүттэр бу тэрээһинтэн олус астынан бэйэлэрин санааларын маннык үллэһиннилэр. Семьянан бастакы кыттааһыммыт буолар. А так эрдэ бу семейный буола илигинэ уолум эмиэ кытта сылдьыбыта. Маннык осынан билим маннык забегтар ин тэриллэллэрэ үчүгэй бай оны бэйэбит бу аммабытыгар маннык тэриллэллэрэ үчүгэй бай булади чоролоҕу тархатааһын оннаттан дьиэ кэргэҥҥэ сомоҕолоһуу. А, бэм сүүнүн дьартымытын 5 сыл буолуолаах. Кыраттан дьартынар. Та профессионал дьартымыта бэһэс сыйынһала. А так бэйэбит тыллаана семьянан эмиэ республика кыайылаахтара болобут. Биһи буллаана бу амга-араҥҥа төрдүс сылбытын кытта сылдьабыт. Кэлэммит маннык бастаан бу улахан кыһыгы түһүрбүтүм. Онто быйыл буллаана бу бары толору уол семья буоламмыт сүүрдүбүт. Үчүгэй. Бары оҕолор үөрэллэр, көтөллөр. Быйылгы сүүрүү фестивальнай форматынан ыытылынна. Ол эбэтэр араас былаһааккалар үлэлээтилэр. Манна оҕолор араас маастар-кылаастарга, оонньууларга кыттыыны ыллылар. Бу курдук тэрээһин бэрт сэргэхтик ыытылынна, элбэх киһини түмэ тарта. Тамара Сметанина, Амма. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.